Where is that idiot? Who be that? Thunder will fire you for asking that question. So you think you can stay in my house and still ask me, who am I? Oga landlord. Good morning, sir. What is good about this morning, David? Oga landlord, you dey vex? Are you mad? I am coming to ask you for my rent in my house that I built with my money, and you are asking me if I am vexing. Is it not enough to vex? Are you not enough reason for me to vex? Oga landlord, I say I go pay. Eh? I go pay. Just give me small time. Small time. You know that on the sea, my goods are there. If you open your mouth to talk anything that has to do with sea again, they will see you no more. What is your problem? Do you know how people that has container in the sea behave? Do they all like you? Ordinary 5,000 naira that you should be lucky I gave you an apartment for 5,000 naira and you still have the guts to owe me. If I did not build this house, would you have entered here? Oga landlord. ODF, I am not leaving this place till you give me my money. Anything that will happen will happen here. That's what I'm telling you, eh? As soon as I have this money now, I will have given it to you. It's just that when they were fighting war on the sea, during the Pacific, they were shooting gun. They shoot my ship. All my goods, my bicycle, my okada, my motor, my jeep, everything inside water. They shoot your ship. Yeah. Why did they not just shoot you? No, they would have left the ship and shoot you so that you would just die. ODF, I have seen since you entered this compound, you have not contributed to anything. What is your problem? I will pay. You will pay. I will pay. Just You will pay, ODF. Just give me next week. I should give you another next week. Give me next week. Your next week no dey finish. Is this how you do? You think I will survive like this? I don't have anything to say to you. By the time I go and come back next week, if I don't see my money, I will collect all your. Ah, you don't even have a property. I will deal with you. Don't worry. You will hear from me. Thank you, sir. Fool. Thank you, sir. Thank you. God bless you, sir. Felix, you don come. Who be that idiot? No be idiot o. Na my landlord. Your landlord? Eh. Why him dey para like that? I dey owe am 5,000 naira. But I don tell am say next week I go give am. 5,000 naira. Na small. For what? Na small. For house? Eh. 5,000. Na him dey para like that. Is he mad? Has he gone crazy? He dey insult my guy. Shh, you shut up your mouth. You dey craze? You dey craze? You want me to turn me comot for house? Eh? For this nonsense house. House wey go soon fall. House wey dem no lay foundation well. He dey mad? The house strong o. See, this guy dey mad. For 5,000 naira wey we dey use dey play. I fit use 5,000 naira drink for Lagos? For Lagos, as you dey see me like this, eh, I dey spend up to 30,000 naira for drink alone. Eh! 40,000 naira, 50,000 naira wey we dey use dey play. 30,000. E dey para for you for 5,000 naira. That man is mad. That man is Abi? I wan beat am. I wan go beat am. No, no beat am. Abeg, abeg, abeg. No, no beat am. No, na my landlord. I never get where to go. Eh? I never get where to go. Oh, he thank God say I no meet am. He thank God say I no meet am early. E don tey when e dey, abi? E don tey. E dey para for you? Yes. For 5,000 naira. Ah, God. Anyways, see wetin I come tell you now. Hmm? I wan carry you go Lagos. Eh? Na me dey tell you. Na lie, na lie, na lie. See, if I carry you go Lagos, no be only that one. I go give you job wey dem go dey pay you 100,000 naira every day. Eh? You dey mad? You dey craze, oga landlord. Thunder go fire you. God go punish you. You dey mad. You dey craze. See my friend Flex. Make I tell you, if he come again, nod am. See, put am, kick am. Na cock I go give am for eye. Yes. I go conk him eye. He dey mad. You dey craze. See, if he do mistake come here again, eh, slap am. I swear. Na me talk am. I go slap am. If he do pim, slap am. I go carry police arrest am. No wahala. He dey mad. Which kind house? This house? Na house be this? Na house be this? You no tell am say na wetin him mate dey build be this? I go tell am. Ah ah. Eh, you carry me go Lagos. I say I go give you job. Lagos na flex you dey flex. You go give me job. Only waka wey you waka, money go dey. My people, make una come see o, make una come see, make una come here. Do money dey. Eh? Hey, hey. Ah, na we dey run am. In fact, come inside, make I come give you something. I dey vex. No vex. I no fit come inside. Oh, if to say I meet am. If No vex. Eh? I dey come your side. Guy, get prepared. I wan take you to Lagos. Eh? I wan make you enjoy. Taste life. Just come and taste life. Please, carry me go Lagos. You do like this. Ah, thank you. My guy. Ah, my guy. Landlord, idiot. I go. See, as I dey go so, pray man no see am. If I go. No, don't worry. You no go see am. I dey come your house. I dey come now. That man dey mad. Do what you like, I dey your back. Who be that idiot? How can somebody? And where? Ewu! Fool! Come here. So you are planning to leave this house without telling me? You see how the gods work? And the idiot cannot even greet. And you can't even greet. Good afternoon, Oga Landlord. ODF, where are you going to and why are you carrying bag? Enemy of progress everywhere. They dey shine their eyes. They just dey everywhere. Yes, they told me. They told me that I have one person watching my financial status. I never knew it was my landlord. Eh? He doesn't want my progress. They told you. If I may ask, please, whoever told you that I am watching your financial status, did they not tell you that you have nothing like financial status for me to waste my time on? They told me that you are the wizard in this compound. Oh dear, where's my rent? Oga landlord, I have good news. I'm leaving your house. Oh yes, I'm leaving your house. Wait, wait, wait. Are you serious about what you're saying or you're joking? I no dey joke. I no dey joke for afternoon. Hey! Olisa bi n'eluigwe, thank you. Thank you for taking away this useless boy from my house. At least I can give the house to another person. I know that you are joking. You are just pretending because you are very sad. Eh? But you are pretending to be happy. I know you are very sad because you want to see me fall. You want to see my downfall. May God pass you. ODF, I can see you're ready to insult me this morning, but there's no problem. They say Agaracha must come back. You understand? So what happens now is, you have said you're leaving. There's no problem. Safe journey to wherever you're going to. So how about my rent? Are you paying anything or you don't want to pay at all? Oga landlord, I cannot pay for this place because you have spoiled everything. You have destroyed my business. There's no way I can make money. I'm leaving. I'm leaving. I'm moving in with Flex. My friend that just came up from Lagos. He said he won't take me to Lagos. And wait, if I heard you correctly, you're saying you're moving in with your friend that just came back from Lagos. Yes. Have you ever asked yourself? I don't know, because you know you're a very stupid somebody. In short, you're a foolish person. Have you ever, for one day, asked yourself that this your friend that wants to take you to Lagos all of a sudden? Have you asked yourself how he survives? Because I know the city of Lagos. Lagos is never an easy city. I was born and brought up in Lagos State. I fought the war. Na lie, na lie. All your children, all of them, they are Aba, Asaba. None of them have ever been to Lagos before. ODF, there's no problem. You can go. And promise me you will not come back to this compound. I will not come back to your compound. Is this compound? Thank you. Compound where goat dey everywhere. Compound. And they don put nyash anywhere. Everybody bath anywhere. Toilet no good, nothing, nothing. Ah! I dey come for your house. And you didn't even pay me half of my rent, oh. But no problem. May you go to Lagos and come back from Lagos. Hey, at least my room is free. Omo, life is dangerous. Why do you people, you will not think before you take advice? Eh, look at you, look at you. You will not think before you take advice. Flex, flex. Ah, ODF. How far na? How you dey? I dey. Where you dey go with all these olden days bag? Hey, make I first go drop am inside. Where now? Where you dey go? I don comot for my landlord house o. Why? That man wan kill me. Why you comot? I dey follow wetin you talk na. Wetin I talk? Wait, make I first go jog. Oh, oh. E dey heavy me. Oh, this boy no dey understand wetin we dey go inside house wey I no know wetin happen. Why you dey go inside house now? E look like your house. Which kind thing be say you dey go inside house? Guy dey lock. Oya tell me wetin make you comot for your landlord house. Shebi you come my house yesterday tell me say you go for carry me go Lagos. Now I fight my landlord. I beat am well. Eh? You beat your landlord? Yes. You follow am? Wetin be today? Today na 2nd of April. Wetin be yesterday? Wait, you do me April Fool? Na normal thing. This April Fool wey I do you like this, no reason am. Na April Fool I do you. You do me April Fool? Na April Fool I do you. You flex. Na April Fool I do you. I even do like 40 people yesterday before 12 o'clock. You know say after 12 o'clock, if you do am again, dem go arrest you. Like this na, even if you report me go give government, government support April Fool. Normal. That one wey you dey talk now na story. No vex. Oh say you no kick am. I say I nearly kick am. Ah! Ah! E no good. Small small April Fool, you fall for am. You better go beg your landlord o. Me? Go beg your, eh? Oh. So I tell you say if you come Lagos, you go dey make 100,000 naira every day. You know why you believe me? The person na ritualist. You dey kill human being to make money. Wetin you wan dey do for Lagos wey you go dey make 100,000 naira every day? The person dey mad? Abi dey thief? So you prank me? No be prank, no be prank. Na April Fool normal. Guy, you better go beg your landlord o. I no dey like this kind thing. Wetin be that? E dey lock. Guy, I no dey like this kind thing. No spoil this thing before dem go talk say na me do am. Dey go beg your landlord. I no dey like this kind thing. Flex, you get mind. Ordinary April Fool. You do me April Fool. You come dey reason na, you no dey check date. You no dey check date, guy. Ah ah, April Fool. Now you go insult your landlord. Me wey dey package myself. If Lagos be like the way I take tell you, shey I go dey come back like this? I go don build house full everywhere. Lagos yo is like this. Lagos is like that. Lagos wey you go dey waka wey nobody go ask you say you don chop? Which kind this thing be this? No come back here o. Hey, Oga landlord, good evening, sir. Hey, good evening, sir. I know that face. I know you are still upset. No vex. Let me just transfer the 5,000 naira. Done. Yeah, I've transferred the money for you. Sir, don't be angry, sir. What happened earlier? I was watching on YouTube. They say we should prank our landlord. It was just a prank. Don't take it serious, sir. Yeah. I'm so sorry, sir. Okay, now you mean you have now moved into YouTube? Yeah. Because for YouTube to tell you to prank your landlord, that means they must have an apartment for you. I mean, thank you for accepting my apology, sir. God bless you, sir. God bless. We go see. Come, come, come. Where are you headed? I'm going to my house now. Okay. I forgot that it's me and you that built the house. Abi? Hey, Oga landlord. When did you come back from Lagos, and why are you here? I never went. No mind that boy. Make I just enter again, abeg. Come back, come back. See, you are taking the wrong move. As you came back from Lagos, as a Lagosian, you should have sense. Your first question should be, "Oga landlord, can I go inside?" Okay. Oga landlord, can I go inside? No. E shock you. You cannot go inside, my brother. Why? Because I have new tenants. Eh? Yes. I have people that are equal to the task. They are there. Not even one person, no. Wait, let me call them so you can see. Bewa! Yes, sir. You come with your people, your squad. Not only one person, no. They are squad in numbers. How are you? Yes, yes, yes. Line up, line up. Let's come. Obere. Yes, these are my new tenants. They are occupying this room. Bewa and squad. This is the fool that was staying in that room. You're welcome, sir. You are welcome. God bless you. Ah, you are so dirty. Look at the way the room was smelling. You're wicked. Amazing.